Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, Kalupa nang San Pedro, inyang pepakit kakaya at maybug yang lumbug king bine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu kekayu ngan, brothers and sisters. Yabe tala pu king misa ding makatuki, para king karelang kayaduanan. Kapasalamatan da ri Susana Cruz, Shirley Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Mariel Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Ringor family, Bobby Cortez and family, Jason Cunanan and family, Lourdes Manuel and family, Rosalina Punsalan and family, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Johnny Joseph Maro Pacho, Iris Yabut, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Jimmy and Marilyn Villanueva, Nino Garcia and family, Ariel Policarpio, Maria Cecilia Policarpio, Emil Gabriel Guevara, Jackie Nicole Guevara, Dirit Cunanan and family, Lisa Basco and family, Mary Ann Basco, Bridget Basco, Mabuti family, Asuncion Ronquillo, Dave Ronquillo, Renato Ronquillo and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Vicente and Priscilla Marquez, Doctor Nelson Natividad. Para king aldo kebaitan nang Godfrey Alvarez, Reynaldo de Jesus, Gay Cunanan, Eliobet de Ocampo, Emmanuel Tanhueco, Raymond Del Mundo. Para king kapagnasan nang Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Aileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Aileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Miss Alfredo Salazar and family, Maria Ana Angela Simpao, Juanita Mendiola, Enriquez and Tanhueco family, Reggie Enriquez, Mon Arcilla, Rowena Nano, Raquel Endo, Yu Chingbian, Yolanda Yu, Manolo and Perlita Lopez and family, Joanne Marty and Maribeth Lopez, Maria Nazareth Lopez, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Maria Engracia Saito, Nolan Kevin Sakuma, Agnes Malyari and family, Mary Ann Punsalan and family, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Gigi Balmaceda, Olive Oteiza, Elizabeth Cabrera, Eugenio Balingit, Israel Reyes, Dina Nunez, Lisa Basco, Shermaine Basco, Bridget Basco, Bong and Lina Layug and family, Erwin Katakutan and family, Eileen Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Patricia Sabinian, Bong, Mel and Adrin Granda, Gabriel Colin, Aiden Coronel, Joel and Rowena Coronel, Chris, Leah and Leon Jacobi, Ed and Luparas, Edith Ico, May Sunido and family, Glenn Sunido. Para king maragul a kapaldanan da ri Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Elisa Yabut, Violeta Ibay, Tess Castillo, Mary Ann Elmida, Edith Mercado, Annabel Manalese Garcia, Emeline Parker, Koichi Tamagawa, Emer and Lydia Paras, Siren Tristan Paras, Gerald Flores and family, Beth Flores and family, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelpa Angeles, Erin Champion, Reynaldo De Jesus, Leopoldo Cunanan, Elizabeth Nunez, Rosalie Cabiling, Willa Stacy Dolet, Lauren Miklat, Rick Rivera. Pangadi tala pu ding kaladua da ri Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Sopronio Galapon Sr., Rufino Santos, Tito Saldi, Justin Yutuk, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Bernabe Malyari, Elijah Malyari, Eleuterio Malyari, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Gil and Dodi Alfonso, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Norberto Navidad Sr., Rosa and Raymundo Cunanan, Wainer Nepomuceno, Bioli Cruz, Corazon Manalang, Rustica Manalang, Benita Manalang, Danilo Macapagal, Remedios Aronce, Cynthia Aronce, Dang Aronce, Alfredo Aronce, Alfonso and Maria Aronce, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brigido Cortes Sr., Elisa Cortes, Nicanora Vargas, Leonardo and Avelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Melanie Mirasol, Angel and Ines Tanhueco, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Evelyn Pelayo, Rufino Santos, Riz Vincent de Castro, Ireneo Montemayor, Raymond Montemayor, Romeo Feliciano, Purita Kiambao, Carlos Mercado, Joseph Gonzalez, Estrelita Gonzalez, Olanda Reyes, Diosdado and Clara Tanhueco, Efren Reyes, Edmund and Rebecca Tanhueco, Chanel Cassidy Fernandez, Jeffrey Pineda, Sioni Postrado, Ariel Postrado, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni, miyagnanag na ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyalawang kakulangan. Uli nita, ipanagwapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan mu ing sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a yayampang mi para king kekaming bansa, king kabiasnan ding kekaming pamuntuk, at katapatan da ring kekaming memalen. Akamtan mi sana ing pamiugnayan at hustisya, at mika alang likat a panyulung at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu rang kakawani ing taba kareng ain ning kapayapan, makanyan yang mikaliwa i David kareng sablang palipi ning Israel. Mekialung ya kareng leon, balamu biseru lang kambing, at kareng oso antimong biserung tupa king kawan. Kanitang anak ya pa mu, malati, e ne wari pete ing higante, at siklungan ne ing balen king karelang dine. Inyang ginamit ne ing metung a batu king tirador a mekaragsa king singilan nang Goliat. Pablasang minaus ya king Ginu a kakatas-katasan a minye sikanan king takde nang wanan ba neng apate ing metung a matapang a gerero, at yatyan ne kanuan ing keyang balayan. Inya keya ra pekautangan lub ing pangamate ring laksang libu at pinuri re, kabang pasalamat la king Ginu, inyang pitunganan de king korona ning ligaya. Uling inutus no ring kasalang king kailit wanan, linipul no ring Pilistios a keyang kasalang, at e no tinubu sagu anggaman king kasalukuyan. King sablang kararaptanan na, e sasalang pasalamat kambe ring dalit kapurian king banal a kakatas-katasan. Binili na ing sablang gelingan na kareng keyang gamat, pauli ning lugud na king keyang miglalang. Mebili yang alpa king arapan ning altar, ba nang lalung payumyan ing pamagkanta king karelang tigtigan, sibli na kareng piestas ing sadya rang kailangan, at kareng kapagmasusyan ing solemnidad da't palamuti. At iti ing penibatan ning kapurian para king banal nang lagyu ning Ginu. Kapurian kakaplas king santuario manibat pa king mismung ganingaldo. Ing Ginu, inos ne ing keyang kasalanan at pinukne king dangal kapilan pa man. Pigkaluban neng metung a suging kasunduan at metung a maligayang trono king Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Iti ing Dios ding dapat na ganap la. Ayasan lang amanu na. Ing Ginu kalasag ya karetang magsantung keya. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Inya busal ding sablang bansa, Ginu, ikang kakung purian, kekang lagyu kaku yang dalitanan. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Papakitan ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David at ding keyang palipi. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus, miras kang Herodes ing balita tungkul kaya. Ating sasabi, ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya ararapat no retang makapagmulalang bage. Atin namang sasabi, ya i Elias. Ngara naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes, inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes ing peparakap, pepagapus at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias a kinua nang antimong asawa, bista man iti bayo ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sinabing Juan kang Herodes, labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu. Inya misimpan yang sama lub i Herodias laban kang Juan at buri neng paten. Dapot e na arapat iti uling uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau, inya iningat na king e ya malyari nanumang balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalis ya pamisip king sasabian na. Banda talwi menakit ya mu ring pamikatagun i Herodias. Milyari iti, inyang hi Herodes king aldo nang kebaitan, kimbira na la't pigtawan ding sablang mangatas nang opisyal ning gubyernu, ding pamuntuk militar at ding mangarangal a memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili di Herodes ampong ding kumbidadu na. Inya ngana ning ari king dalaga, "Aduan mu kanaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka." Melaus na pang simpan na, ibie na agyang ing kapitna ning kayang kayarian. Linwal ing dalaga a kitang na kang ima na, "Nanu ing kakung aduan?" "Ing buntuk nang Juan Bautista," nganang mekibat ning ima. Memalagwa yang migbalik ing dalaga king ari. "Ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni mu rin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista. Ibili ye king metung a bandihadu," nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpan na king daramdaman ding kayang kumbidadu, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia ing idala ne ing buntuk nang Juan. Memintu ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandehadu ing kayang buntuk at saka ne binye king dalaga. Iti naman binye ne kang ima na. Inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua re ing kayang bangke at kitkut de. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na pu? Itamu pu neng kai nakatamung kaselan, patse mangadi tamu king Apung Ginu. Lalu na patse balu tamung dakal ta pa oras. Metung example ding babai. Di ba pu patse anak-anak la pa ring babai, medyu pihikan la. Pota mangadi la, "Lord, give me the best man." Itang tall, dark, handsome, at siyempre, dapat mayaman. Pero patse miras na ing 30 years old, medyo manaliwa ne tonu yan. "Lord, give me a good man." Basta maganaka ya pu. Pota miras ne pung 35 years old, "Lord, give me a responsible man." Potang miras neng 40, "Lord, give me any man." Potang miras neng 50, "Lord, naman naman." Neng kai pu, out of desperation, maski nanu na mu, anyawaran tamu king Apung Ginu. Itang balamu, pagtiyagan ku na. Kaya pin detang aliwa, e da na pag-isipan masalese nung nanu ing anyawaran da o nung nanu ing makakayap karela. Out of desperation, maski nanu na mu. Pero atin pung metung quotation, sabi na, "Be careful with what you pray for. God might answer your prayer, and in the end, you would regret it." Kasi kung minsan, hindi naman natin talaga iniisip mabuti ang ating hinihiling sa Diyos. Deng aliwa pu itang sabi ku pin det, ita na ding example ku retang babai, itang, "Lord, maski nanu na mu, maski ninu na mu, basta e ku tumuang dalaga." Di ba deng kai pu, itang deng pengari, itang kikilatisan da la reng maglolo. Itang potang atin maglolo, potang abalu dang atin neng tau, kaba buri deng akilala, kabatan na, "Ot makanyan, ot yan ing pinili mu?" Diyos ko, ala ya man obra. Pero deng babai neng kai pagtanggul de pa. Sabi, "Ama, kaya pin ala yang obra, kasi free spirit siya. Ya bisang papakontrol maski kaninu. Buri na itang banat na." O kaya itang patse abalitan da, "Diyos ko, yan ing pinili mu? Diyos ko, ning kabisyu. Kabat, balita pa, babaero ya." "Ma, kasi lalaki ang lalaki yan. Mas buri ku naman yan kesa ketang, karetang mahilig mag-cross stitch, ana. Pota bandal, talwi, pipaten mi, reng makeup mi, ne? Ne?" Ta naman metung, "Anak naman, ot yan pinili mu? Diyos ko, tineng edad." "Ma, di ba sabi da, age doesn't matter?" "Wa, balu ku yan. Pero sana, ita naman mas anak, kasi patse daratang yan, instead na siklod ya kekami, ikaming sisiklod kaya." Deng aliwa, maski ninu na mu. At neng kai pu pamilit da pa, itang, nung ninu itang mumunang diling maglolo karela, o magpahiwatig, ay, pakasalan da ne. Andiyan pang nakarakal itang matsurang kai, pangitain. Itang miminum ya, sisindi ya, masusugal ya, babaero ya. Pekasalan e. Pilan pa mu pung weeks, linto ne talaga ugali. Patse makainum ya, patse malasing ya, panasakitan ne ing babai. Anggang makananu kalambat, meatiis ita. Kaya pin, na medyo melambat-lambat na, pagsisya na. Buri na neng isubli itang lalaki. "Lord naman, ot binye kanaku ini? Siguradung ing Apung Ginu meme karin? O pinilit mu mu?" Kasi ing pagkalub na ning Dios keka, itang makakayap keka. Mimingat nung nanu ing pangadi mu. Pota ipagkalub na ning Dios, banda talbi, pagsisyan mu. Atin ku pung kapatad king pangapari, ne? Itang kayang wali. Makipag-test ya king civil service eligibility exam. At pilan ya pung beses mibagsak. Bitin ya pu, Itang 73, 74, ne? Makanita pu ing grade na. Ditak nang ditak, maging 75, mipasar ne. Uling 75 ya pu ing passing grade. Nang pung time na makipag-test yang pasibayu, mangadi ya, "Lord, sige na pu. Andiyan 75 mu, andiyan 75 mu." At pepasaup ya pa kang koya na. Sabi na, "Koy, pagmisa, pamisa ku, sana manikwa ku andiyan 75 mu." O, ining koya, siyempre, iting pangadi na, pegkay na, "O, pangadi taya, sana andiyan kanu 75 mu, manikwa ya." And guess what? Menikwa ya pung 75. Pero ketang year a ita, dakal la ring mipasar, kaya tinas de pu ing passing grade, 80, kaya bagsak ya pa murin. Sabi na ring koya na, "Ika kasi, 75 pengadi mu, sana sinabi mu, 'Lord, sana pu mipasar na aku.'" So, ne, basta nanu ya man itang passing grade, basta mipasar ka. Andiyan ya pu aranasan ku yan. Nang direktor ku pa pu king metung a school, nang karakal pung gagawan. Talagang matataranta na aku. Kaya sabi ku, "Lord, Diyos ko, Lord, sana pu makapagpainawa ku." Mumuran pu kanita. And kabang e ku balu nung papunta ku pa mu pung school, 8 na ku school, mig-slide ku. Kabat pu me-sprain ku bitis. E ne man pu pili, pero me-sprain ya. At limbag ya kagad ing kanakung bitis. So, dela da ku pu king hospital, pepa-check da ku. Kabat kanita sabi na, "Among, kailangan pu mag-stay ko pa, bed rest pa mu." Kabat nang atsu na ku king cathedral, makakera ku, sabi ku, "Lord naman, Diyos ko, karakal ku gagawan, kabat ngeni ku pa miaksidente." Pero aganaka ku pu nung nanu pengadi ku, "Lord, sana pu makapagpainawa ku." Kabat aganaka ku, sabi na ning, mekad sabian ning Apung Ginu, "Menyad kang magpainawa, ngening makapainawa ka, mag-complain ka." Be careful with what you pray for, but datal ipot, pagsisyan mu. Atin ku rin pung abasa metung a quotation, sabi na, "If God would want to punish you, all He has to do is to grant your prayer." Kasi pin sabi ku, ning kay e tang pag-isipan masalese, nung nanu ing pangadi tamu king Apung Ginu. Makanyan pu ing milyari king gospel, itang tungkul kang Juan Bautista, kang Herodes, Herodias, ampo itang kayang anak a babai. Kasi, nang birthday na kanung Herodes, mig-perform ing kayang anak, at mesaya ya. Pati retang bisita na. Kaya pin, migmayabang ya ining tatang, "O, anak, kagaling mu. O, anyawaran mu na buri mu. Andiyan ka pin na ning kanakung kayarian, ipagkalub ku keka." E na kanu balu ning anak nung nanung anyawaran na. Kaya, kitnan ne i ima na. Sabi, "Ma, nanung anyawaran ku?" E ining ima, atin ne talagang maitim a balak laban kang Juan Bautista. Kabat sabi na, "Anak, anyawaran mu ing buntuk nang Juan Bautista." At iting inyawad na kang tatang na, at ining tatang pegsisyan na kanu. Ot asabi na ita. Pero no choice, uling asabi na na kanu arapan da reng tau, pigkalub na king kayang anak itang kayang request. O, ita pu ing makalungkot. Kasi, hindi naman lahat ng dinadasal natin ay mabuti. If given the chance, nanu mung anyawaran yu? King gospel, instead na mayap itang anyawaran na nitang anak, ita pang makakarok. Uling ing inyawad na ing buntuk nang Juan Bautista. Ing context na nita, bisa yang maghiganti ining ima. Di ba makanyan tamu rin? Ning kai matsura ing intention tamu. Ing pangadi tamu king Apung Ginu, e naman makakayap. Siguro nung ipagkalub na ning Apung Ginu ring egadalang panalangin tamu, dakal nang mepile, dakal nang meaksidente, dakal nang misubsub, marami nang nabulunan. Di ba yung kagalit natin, kung minsan pinagdarasal natin sa Diyos, na ing pangadi tamu king Apung Ginu, "Lord, sana pu mate ne pu yan." Makakayap ita? Madi. O nung pagkalub na ning Apung Ginu, pilan la pa kaya ring mitagan keni? Pamilyar kayu pu king pelikulang Tanging Yaman? Itang ing bida i di Gloria Romero, Shaina Magdayao. Kasi pu, pakya pu sana pung Vice Ganda king Showtime, na atin pung part-time na pakya pu sana i Gloria Romero. Ita pung opening scene karin, atatandanan ke pu. Kenyang kilub pisamban. Papakit da pu reng miyaliwang tau, atyu i Gloria Romero, atyu i Shani na magdayaw, na anak ya pa. Kabat atin voice over. Detang miyaliwang pangadi da reng tau. Kaya pin i Shani na magdayaw, mag-observe ya. Kabat ana, "Lola, hindi po ba siya nalilito?" "Sino?" "Ang Diyos." "Nalilito saan?" "Kapag ito pong mga tao, sabay-sabay pong nagdarasal at iba-iba yung kanilang dinadasal, naririnig po ba sila ng Diyos?" Tapos sabi ni Gloria Romero, "Oo, naririnig sila. Kahit yung hindi binibigkas ng bibig, yung nasa kanilang kalooban, naririnig ng Diyos. Alam ng Diyos kung ano yung kahilingan ng mga tao. At ako, alam ko kung ano rin ang gusto mo. Di ba, paglabas natin dito, gusto mo bilhan kita ng lobo?" Tapos sabi niya, "Ay, ba't po ninyo alam?" "Kasi mahal kita. Alam ko kung ano ang magpapasaya sa'yo." Kahit ang mga taong ito, alam ng Diyos kung ano magpapasaya sa kanila. Pero dahil masyadong apurado ang mga tao, hindi sila makapaghintay dun sa ipagkakaloob ng Panginoon. Yung ibibigay niya ay yung makakabuti sa kanila. Kung makakasama, ba't niya ipagkakaloob? Yan mu rin pu ing paganaka kekatamu. Ing Apung Ginu, ibie ne ing kayadwanan tamu. Pero, in His time. Di ba? Sana a-realize ye pu, aganaka itang lyrics, "In His time, He makes all things beautiful in His time." Kasi itamu pin, mangadi tamu. Pero, lalawen na pa ning Apung Ginu nung nanu talaga ing buri tamu at nanu ing magpasaya kekatamu. Neng kaya na ipagkalub itang nung makananu tayang pengadi, ibie ne nung makananu ya pung mas masanting para kekatamu. Kaya reta pung ating pangadi keni, magtiyaga kayu. Maninaya kayu mu at magtiwala king Apung Ginu. Na potang ipagkalub na ne, yung ibibigay niya, hindi lang yung magpapasaya sa'yo, kundi yung magpapasaya din sa ibang tao. Amen. Talakad ko pu. Manalangin tamu ngeni king Dios, ing Dios a e mayakit king panyatang at kayapan atyu arapan tamu. Aduan tamu kaya ing sabla tang pamangailangan. Nga tamung sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, ati ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala, at ding tanda ning kekang pangatyu, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan. Ituru mu keng tuki keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban. Ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mu ngan masigasig mung apostol. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. O banal a Ginu, aldo-aldo atin taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng padalisayan mu ring pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak at kekaming kapayapan at milako king sama ming lub. Kapamilatan ning kayang daya, uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mitmung pakalulu. Ipawi mu ing karahasan kekami, at kapamilatan niting pamagdaun, ibalik mu ing katahimikan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Kaya, binayu mu ing sablang bage at dirinan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino Paciano, ding kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi king kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me, ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka mahigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Si Claude Gayco. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na salasalikut, at e na mikimut. Abe ra ka, bang pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne naman mikalat king bayu nang lupa ning Omicron, abe ra ka, karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miririkkan, lalu na ring kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamiksanmetung king kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Lukluk kayu pu saglit, atin tamu pung announcement. Maraming salamat sa inyong tulong at suporta sa ating shrine. Ngayon po ay unang Biyernes ng buwan ng Pebrero at meron po tayong second collection. Ang mga pondong malilikom sa second collection na ito ay magagamit para sa pamanatili ng kaayusan at kalinisan ng ating shrine. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning metung a tinape a babie sikanan king metung a ketawan. Saupan mu kaming lumupig king gera at karahasan, at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, isyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun a iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, meron king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among.